Halo teman-teman, ya balik lagi bersama saya ya. Ya, siapa nih? Udah kenal belum ya? Halo teman-teman, ya perkenalkan saya Iban. Ya sini saya bakalan membantu teman-teman ya dalam memberikan solusi ya. Solusi untuk penyakit-penyakit yang biasa kita derita ya. Oke, di sini di Mogen sangat lengkap banget teman-teman ya, produknya buat kesehatan luar biasa sekali ya. Produk-produknya luar biasa sekali, udah lengkap. Nah, dan di sini ada panduannya juga teman-teman ya. Nah, di Mogen kita ada salah satu alat yang sangat luar biasa ya, buat mengetahui keluhan-keluhan penyakit dan produk apa saja yang digunakan ya. Langsung aja dicek aja ya di alat toolkit lingkaran yang satu ini ya. Jadi di lingkaran ini lengkap banget ya. Udah disediakan beberapa macam penyakit yang lengkap banget ya. Langsung aja. Nah, di sini saya bakalan bahas penyakit nomor 37 ya. Langsung diputar aja. Oke. Di sini kita putar langsung aja di sisi yang warna hijau ya. Oke. Di sini saya bakalan bahas penyakit nomor 37 yaitu penyakit batuk nih. Batuk nih ya. Oke, penyakit batuk ini pasti sangat familiar banget ya. Orang-orang di luar sana sangat sering banget kena batuk ya. Penyakit batuk ini sering banget. Nah, gimana caranya Imogen bisa membantu menyembuhkan penyakit batuk ini ya? Langsung aja kita cek aja, putar aja. Oke, produk apa yang cocok buat penyakit batuk ya? Oke, langsung aja. Di lingkaran ini ada 3 produk buat penyakit membantu menyembuhkan penyakit batuk nih. Langsung aja, yang pertama itu ada produk sarang walet ya. Ini sarang walet dari Imogen ya. Oke, ini produk sarang walet ini luar biasa sekali ya, dari sarang walet teman-teman ya. Tahu sendiri teman-teman ya, kalau sarang walet itu sangat langka banget ya, bagus banget khasiatnya. Oke, langsung aja. Dan sarang walet ini di Mogen bisa sering disebut sebagai minuman ksatria ya, luar biasa nih ya. Oke, manfaatnya luar biasa sekali buat penyakit-penyakit teman-teman ya. Nah, yang pertama bisa dikonsumsi Imogen sarang walet ya buat batuk ya. Oke, luar biasa sekali. Langsung aja ke produk yang kedua. Setelah sarang walet ada yang namanya produk Imogen blackcurrant. Oke, blackcurrant yang warna pink nih ya. Oke, yang panjang-panjang gitu kan. Blackcurrant, oke, luar biasa sekali, bagus banget ya. Nah, ini blackcurrant, langsung aja. Minuman serbuk rasa blackcurrant dan ekstrak lidah buaya ya. Oke, langsung aja. Ya, teman-teman bisa konsumsi ini buat meringankan, membantu menyembuhkan penyakit batuknya ya. Oke, luar biasa sekali. Bisa dikonsumsi aja. Habis blackcurrant ada satu lagi yang luar biasa nih ya. Produk yang sangat familiar banget nih ya, yang sangat serbaguna ya. Langsung aja. Itu Imogen propolis tentunya ya. Oke. Madu yang sangat unik ya. Yang sangat berkhasiat banget ya kan. Oke, ini Brazilian Green Propolis ya. Menggunakan nanoteknologi luar biasa. Oke, langsung aja. Nah, jadi ketiga produk ini bisa membantu keluhan penyakit batuk teman-teman ya. Nah, itu batuk kayak gitu ya. Langsung aja nanti teman-teman ya. Ya, yang mau penyakit batuknya disembuhkan ya, dibantu penyembuhannya pakai produk Imogen, langsung aja konsumsi aja 3 produk ini ya. Oke, langsung dilihat aja di panduannya tadi. Penyakit nomor 37 ya. Dikonsumsi aja 3 produk ini. Dan dengan begitu penyakit batuk teman-teman akan dibantu penyembuhannya. Oke, langsung aja dikonsumsi aja ya. Oke, salam satu komando. Salam sehat bahagia. Dadah.